Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, kuj muaj ib tug phooj ywg nug rau kuv hais tias yus tso yus phoj qaib no yom, tus lau thiab tus poj es cov me nyuam qaib, tus poj daug los yuav ncaws zoo li tus lau ntau dua los yog zoo li tus poj ntau dua no na. Ces yog li ntawd txoj no kuv los qhia txog hais tias tus poj thiab tus lau no es tso tau me nyuam los yuav ntaus zoo li tus poj los zoo li tus lau rau nej sawv daws tau paub no na yom. Ib txhia mas nws kuj xav hais tias tus poj thiab tus lau no koj tso me nyuam mas nws tus me nyuam yuav ntaus zoo li tus lau ntau dua, ho ib txhia no mas kuj hais tias ntaus zoo li tus poj ntau dua no na yom. Tiam sis mas kuv tsis paub ntawm lawv hais tias seb ntaus zoo li cas, tiam sis mas raws li kuv paub thiab raws li kuv kheev phob los no mas, piv txwv hais tias tus lau yog tus lau lois, ho tus poj yog tus poj tsis lois, yog cov poj es nkag ntsws na yom, mas koj tso tau me nyuam mas zoo li, piv txwv li tsib tug lau na, mas thawj zag muaj li tsib tug lau no mas tej thaum mas peb tug lau ho ntaus zoo li tus lau nws txiv yom, peb tug lau ho lob, ho ob tug ho tsis lob no yom. Ho zaj thib ob no ces kuv phob zaj thib ob ces ho tau li ob tug lob ho peb tug ho tsis lob no na. Peb yuav kam nov tsis tau hais tias tus me nyuam qaib tso tus lau thiab tus poj no mas kom tus me nyuam ntaus zoo li tag nrho ib yam li ob tug es tib yam nkaus no tsis tau li ntawd na, yuav tsum tau li, piv txwv hais tias li tsib tug lau li qhov kuv tham tsib tug lau no ces tsuas muaj li peb tug li ntaus zoo li tus lau laus tus nws lob xwb, ho ob tug ces yeej yuav zoo li tus poj lawm. Ho tej zag no mas haj tseem ntaus cov zoo li tus poj ntau dua, ho cov ntaus zoo li tus lau tsuas muaj tus puav xwb no. Peb kam nov tsis tau hais tias tus me nyuam no ces yuav ntaus kom zoo li ob tug tag nrho ua ke hauv no mas peb yuav kam nov tsis tau li ntawd na. Yog li ntawd kev phob qaib no ces tsuas phob tau ntaus zoo li tus lau los yeej yoog tus poj me me rau hauv, ntaus zoo li tus poj los yeej muaj tus lau yoog me me rau hauv xwb, yog yuav kom ntaus tau li 50 50 es zoo li tus poj lub li las 50 nyob hauv, tus lau lub li las 50 nyob hauv tus me nyuam qaib no mas peb kam nov tsis tau li ntawd. Tsuas hais tias nws ntaus yoog li tus lau, muaj tus poj, ntaus li tus poj me me nyob hauv ho ntaus yoog li tus lau ntau no xwb. Yog leej twg mloog los txog thaum kawg no ces thov tiv tam rau kuv thiab.